Loron di'ak maluk sira, ha'u Emerenciana Pinto sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres Lopes relata atividade Parlamentu Nasionál tinan ne'e ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Bainhira remata enkontru, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres Lopes ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pite, Tersa ne'e dehan loron boot Natál besik ona no enkontru ne'e enkontru mensál. Iha biban ne'e Aniceto dehan kona-ba isu ne'ebé mak hatete osan la mai Timor-Leste ne'e propaganda, osan la mai Timor-Leste ne'e propaganda de'it, tanba osan tama ona no gasta besik hotu ona. Iha biban ne'e Aniceto mós hatete kona-ba 13º tinan-tinan iha tanba lei rasik mak garante. Emerenciana Pinto, STL News.